Reisje. Kom! Eh, Boukje, Blomke, kom! Rop dyn kind. No, I don't know what to do. Kom! Boukje en Blomke. Doe mar. Doe mar. Hup. Eh, Reintje, toe nou. Goed zo. Sjors en Alina. En Mathilde en Gea. Hey Gea. Hey! Hoi. Ik is ook blue. Ja, perfect. Blue. The same as you. Yes. Blue, blue. Maar dit is Gea, dat is Mathilde. Hallo. En dit is Mathilde. En dit is Mathilde. En ik ben Yvonne. Yvonne. She's going to ride on a stall to go in Gemiden. The two sisters. Oh, that's nice. Hey girls. Smile. Hey. Kom, kom. Ah, zo'n mooi kiekje. Sanne en Mathilde. Mathilde. Sanne en Mathilde. Sisters. Sisters en Foke en Yvonne. And blue is the color. Reina en Mathilde. Reina en Mathilde. En JZ. Ja, dit is mooi. Oortjes. Oortjes. Hip, hip, hip. Nee. Mathilde fluit even. Die is mooi. Hey Johnny. En Bjarni. Wietse van Yvonne. Wietse 2. Wûnder. Willem. Hey. Wytse. Wytse W. En Tycho. Hallo? Wie bist? Wytse 2. Tycho, Vera en Tjerkje. Hey Wûnder. Hey jonge. Boukje. Reintje. Blomke. Yfke. Koralle en Belle. En Reisy. And Sally. And it is because I know Boukje was just going to lie down. But otherwise you think there's really something wrong. Oh, she's moving. But it always is a strange sight. Reintje en Reisy. Oh, so cute. Hey Boukje. Joeke. Koralle. Hey. Belle. Sally. Blomke. Ah. Hey Yfke. Reisy. Okay, that's really close. Hey. Yes. Dat is Blomke. En Belle en Boukje. En Yfke. En Rijntje. Hey Belle. Boukje. Hoi. Hey Blomke. Belle. Yfke. Reisje. Belle. Boukje. Blomke. Sally en Blomke. Boukje en Rijntje. Yfke. Belle, Koralle en Reisje. Hey Yfke. En Reisy. Hey Sally. Boukje, Pelle en Blomke.